Kejapon abangphu ke neli ke thekpik repik nangji pu abang sitame aning abang mesen nangji. Komatne lam ningje thek pulotangte laphan ta ho-or pidunoi, pathek nang lata. Komatne abangke monit pangrum thek pulote laphan ta ho-or pinoi, ansose pangrum thek thek nang. Komatne abangke anong chethang-o pulote laphan ta ho-or pinoi, ansose anong pachethang nang. Laphansi leader puji mati. Laphansi leader puji ke. Leader pu ke inut amonit alanglong kacherapdun atum aphan komatsi kopisi kethek ma halaso adim along ho-or kipidun. Akeng kivungdun nang kali. O nang ke angsong duong lo ho bang sera o pu abang kali mati. Laphan leader pu kali. O. Lasi halapuson abangphu dokok pulotangte lake kacherapdun atum ta lake un-elo, cherapdun thekthelo lake. Athema cherapdun sita nangli nongno long-un rong, lam kelong-un rong pulote kopulo cherapdunpo ke lake dak ke. Un-elo lake. Neliphansi akeheno nei, akechokche nei pulo nang sor phlot lo toise la. Ante neli vangjui aphi ke me-et nangpo le, mephun nangpo le. Chongsi chebong bom lang. Neli bang ave aphi pisi nangtum chechok dut donte. Neli ke dotik hule chechokche ke di. Neli vangjui aphi kopisi chechok dut lonte. Neli vangjui aphi kopisi chebong bom lang te. Neli si kechokche putente. Neli si keso api putente. Neliphan avar aphi aphi ke mesen nangpo le nanglitum along. Rat chetopik nangpo le ante. Pi apotlo chetotedet ke. Lasi alanglitum ke politics mate rat chari kopi ahormu mat chechar chelang. Komatne akeng tekok jok abang ta lata avo depak do. Komatne abang thekthedet reredet abang ta lata avo depak do. Komatne lumphla kesoi abang ta, he jambili thon kesoi abang ta. Komatne rong along hem cholana chor abang ta lata avo depak do pu lahaihui alam kadokave anuttin ta ardi dolo pu alam abang. Laso alam abang chini un-e tik ke lake le un-elo lake. Hai, Tangsing Rongpi, itum aphan ASDC akachesong aphurki bo pen kechenglok, ilitum akhei along akesung keboi alam lapen laso non nangkachari bom labangso sorkar aphan koson item si khei hotur aphan kosonsi ilitum kachepejok nangji ma laso alam alangliphan ponlo, choro pajirlo alangliphan. Pen non abangke adunthu a-speaker aphan ilitum pipi aphrang aphrang ilitum along anhi aman pen nangchetongdun ilitum along dolang. Ko-anlo halabang rat aphan thanthe rap chini. Lasi ningkan 25 latum chodetlo, Karbi Anglong atangka latum si lutidetlo, latum chibuihuplo. Halaso ajoine non rat atum la ningkan 25 ilitum aphan nangkachongthui, ilitum aphan nangkachenek, lason a-party, laso elected abangphu atum aphan ahirjuno kipi pangcheng nangpo. Neli pu abangke. Rat aphan, det aphan, heme jangre kangthong selok. Latum aphan lamthu lamdok pen kebaidamsi nangtum aphan jakong nangpidunlo. Sita ningkan 25 lo nangtum netum aphan nangkachenek, netum rat aphan kachingthur avarsai ta nangpipe, de laso apotsi non abangke rat ahirjuno latum along pale nangpo. La re pinsi anuttin abangphutin ta non abangke ilitum kaningje abang cheng nangpo. Lake rat alongsi jakong do, democracy ke rat si kethe, lapen ke non All India sitame ove kimi atum ta thurbomlo, non BJP atum abangke ap ephrang aphan ke latum arje ta memelo non abangke. Mirak rak ako abangke penang rat atum ka-support dolo, sita non abangke latum ke cheplangplelo. Apotsi dak Karbi Anglong pen le, la moning 2027 a-MAC election ahut pen le, Dispur Delhi pen nangka-control a-party, Karbi akhei aphan kapanung thip a-party, therak meme karjudun long ta la CM interaction a-program pu ahut latum along along gari hum 30 pachiyengpo damdam do. Penang atum neliphan nangthan. Mana ne arong dampo, mane sarpi atum pine sodet poisa chohangdunpo, nane 500 tekanglok, 1000 tekanglok dopo. Laso arong pen latum damdet thu ke kangnek pon choi kami thethe tho laso arong arat aphan. Kangnek pon choi choi loksi Diphu kapale tho latum. Lasonsi keklem alam abangke. Laso an pulote, la lomso chetongpo thivin thevan kadokave pine pong ke prat, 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 prat kun didi. Lasi nangtum kadokave aphan ta Hemprek kehang aphurkimo mo jongsi ilitum pini penap kelongji ahormu abang kali, ilitum kachethan kechimum ajakong lapensi ilitum government aphan theri nai. Angthin avi bong ilitum tumam chek theng nai ilitum. Hala an pale rekthe pute lake papri apro kadokave pine pute lake bang dawai chibat bat kopine chibat bat motor chibat po bang me-et po. Lasi ilitum abang ke hala ipela ka kopulo. Apharlo pupo la akeng di, la akeng dipet po ajai usong pu hedi, halaso abang thek nangji ilitum. Konatsi kangdi dei ma, konatsi akeng kangdi dei, konatsi kine ma. Alangtum aphan kapaching-ok nangji ma. Lahai atum pini adang pen anat amonit. Dak Karbi atum ke maximum atum abang ke mei thai kedung dedonlo abang ke tangka long mati. Orunodoi tangka long mati. Kali pulote kelun karam a program kali di rumde. Nelitum, lapen ke lamjai sarpo banghini atum, lapen dak Hamren constituency arlo, Assam along nangchingrumdun kachesong akorte lapen aingjir kachetong arat atum aphan alta, alta aphan. Ikot kachesong kardom, ikot kardom. Hemprek kepipe puke 2019 aningkan 16 July arni ta India Parliament alongsi ningjedaklo. BJP a-party ke Hemprek kipi a-agenda ke avelo pu bang bang tokdak pensi a-reply kipi lake neli lake pu kali. Alo nangji pulo laso alo ta apor sita penang ron lo non cheron thu nang. BJP ke Hemprek le nangpi kali. BJP ke Karbi Anglong kiphri akam si keklem thu. Laso apotsi West Karbi Anglong along 1547 square kilometer Block 1 and Block 2 ta Meghalaya aphan pidet nangji pu MOU ta kachetoklo. Himanta Biswa Sarma pen Conrad Sangma. Duar Amla homosti along 18 polling station ta Nagaon district aphan pidet nangji pu keklem atumlo latumlo. Ante Karbi Anglong asi dolang. Ilitum chesonglo. PGR, VGR alongle. Lake ilitum lake pu kali, Supreme Court si kipu 2011 aningkan. All India along tame PGR lapen VGR along kedo aron re pen kangni hup amuluk atum aphan ke arphlung nangji. Supreme Court pen pu-etlo. Itum dim chal arphlung thedet ke. 2024 aningkan lasi ilitum erset prungset chesonglo, ilitum akhei atum, ilitum arat atum thurpaklo. Kithi ta dolo, hem me kecho ta dolo, hormu hortar kanhok ta dopiklo. 2025 aningkan December chiklo tarik 25. Himanta Biswa Sarma amethang office, amethang achempu amei along nangchingvai linlo. PGR along kedo atum aphan abangke tharle nang. Chechak peme pini bang cholo tharle ridet ke. PGR along bang helo lo Kheroni Girls High School along le chiri thomkep ra kethom along kedo don 17 angtan pen kevang a Bihari atum arphlung thu thekthedet non bangke. Lapen anpar katherak meme alam avelo Autonomous Council atum aphan. Karbi Anglong ari cho ke nangli, pilo dak nangli man chepangnai do nangpo ke. Lasi amut pi neli kipu kangtung ke, ladak ke CEM akehai Tuliram Ronghang ke aning kehang ateng pen, dak kachingvai chingsai pen le keklem kedam kali, bonta hadak Assam sorkar along pen Chief Minister kopima ketoi, lasi klembom. Lahelo. Ari kachekok tang lo lake, jokon elo lake. Lasi ethe nat ta thangta chupudun dop thangta hedalo. Karbi Anglong bangpo Hemprek ke, Hemprek kali dak ke super state lo ke Karbi Anglong ke, pu lampar pu tekang. Super state mane dak abang ke, hala kaprek kaprek a state atum pen ta ladak ke kachingthur ke abat lang, jakong ta abat lang ladak ke pirang lo. Thangta ladak ke akisung keboi avepinlo pusi super state pu kipu tekang lampar. Ta halaso along ta alanglitum ke lam ethe ta thagun haihe, pudun haihe, u haihelo lake. Ari kachekok tang apotlo. Lasi lapuson abangphu aphan itum terek re pulote itum ke ekai sita ingdaidun vokpo, ekai sita itum ke chingthurun thelo. Jo lasi lapen pini ladak neli kipu kangtung abangke regional party pi pusi hang thek nangkoklo. Regional party kachingrumpet puke kadokave aphan ta khindedepin, kadokave aphan ta phlakplepin pen, phlakplepin pen kapangrum aphansi kachingrum puji. Sita non ke nangke langno ong, nangke thekthe, nangke rere, nangke nangnong chethang ong, nangke puhu charvak rere, nangke ason kaprek pu lason pu kephlak kephlek pen lok si buni than pu ye. Klung bon bon ingtoi bon bon pu tang terang chingrum un-elo lason ke lake. Un-e. Baphrang aphrang dam un-elo lason lason neli si pudaklo. Hala. APM long live! Long live, long live! APM long live! Long live, long live! APM achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang! APM achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang! Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hamren a-constituency pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hamren ta pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hamren ta pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Khei kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Khei ahotur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Khei ahotur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Khei ahotur pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. APM long live! Long live, long live! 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 APM achitu pading nang ma? Pading nang, pading nang. APM achitu pading nang ma? Pading nang, pading nang. APM pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hamren pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hamren pachingthur nang ma? Pachingthur nang, pachingthur nang. Hamren pachingthur nang ma? Pachingthur nang, pachingthur nang. Karbi Anglong long live! Long live, long live! Rong Asar long live! Long live, long live! Karbi Pinpo long live! Long live, long live! Karbi Recho long live! Long live, long live! APM long live! Long live, long live! Khei kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! No Autonomous State! No Autonomous State! No Autonomous State! APM long live! Long live, long live! APM pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pen non kachethak pon APHLC la restart, latum ta dolo, lapen sote HSDF ta dolo, lapen non APM pu ta dolo, laso angbong pen kelin lapen ardi kethenei abang kolo bang? Oh, nelitum kipuji abang lahelo, non ketheklong an abang ke kedamtang abang ke lake, to kedamtang aningkan abang ke APHLC aphan si rat chetulo. Voiphit seta non angdeng nangkelithu abang ke mo pulo ke di. Kephla kephle kevar kiti amatsi non abang ke rat laso arje abang checharelo. Lasonlo pulotangte lake aphrang ke dam un-e-veklo mati. Si non nelitum atomon ketheklong abang lahelo, APM along abang si jasemetpet abang ke rat atum abang ke aning kachethe dolo. Lasi nelitum abang halaso aning kachethe abang ke nelitum pabop longlelo. Nelitum ke klempon pamepo. Lapen pini dak sitame theklonglo, dak ta pini bang 300 arat pini nangchetong ke lake isi constituency pini kecheng amei chot pini constituency isi homosti isi aphan le pini dak kehang pen le mei kapado poli. Pini ke kaparjap chot lang, kaparjap chot arni si dak pini bang 300 arat chetong pulotangte lake isi angtheklo lake. Theklong hurlo lapen Dhansiri a constituency along atumi het APHLC atum mei do. Neli pini dak kangnekchoi pu alam dei. Kangnekchoi kiputot pu alam ta kalita theklong hurlo mati. Lake rat si theklonglo lake. Bang 500 totchom. Si neli kekarju kangtung ke kopi apotsi totchomlo. Kopi apotlo pulotangte lake konane konane kamatha let-etlo pu abang ke chichini nangpo. Lapen angthin chepathekloi kali lake. Netum thang akelet ave pu angthin chepathekloi pulotangte lake pusi dambompo kengkilo lake. Si akeso api, akeso chepameji pulotangte kechengsi ke kopi akesolo chichini aphrang nanglang mati. Hala chini-et si adawai nangli ke, chokvet adawai nangli chothekji ke. Lasi hala kopi akeso ma abang chepangthek paprabo pusi neli ahin pen abang ke pudunpo. Semetpet APM mate Autonomous People's Movement, Paipai niphai 10 arni Diphu rongsopi along sengdet parjapdet pen constituency a committee abang ke pini parjap chenglo dak Hamren a constituency along. PS along abang lapu arlo arlo ke pudambomlo he, latum cheseng ponbom dambomlo, netum non hok dam loklok chotlo. Poithe seta constituency a committee abang ke pini dak Hamren a constituency ke pini kechengsi lo. Seta netum bang 300 arat pini pachetonglo. Pen dak pini labangso amei along abang ke TDP pen ta dolo, lapen anparta me dak Hamren arat ta dolo, lapen anparta me dak Hamren ahomosti pen aphrang rat kangvaitang abangphu Welson Kro kehai tame pini dak chetongdun-iklo, tum ning sampiklo. Lahelo pini ke dak ingsamjin pensi pini ke mei ke pachun ponlonglo. Lapen APM akemang pulotangte akemang ke lake kopine akimi pu ke avelo, muthe non ke akamatha abangsi akimi, new thinking pu abanglo. Hala aphrang atengsi mathabomlang, hala akemang ke chelarvoi abang chokchelo, athe Karbi Anglong arat akar-i ke chelarvoi kali mati, akar-i ke sivet. Lasi netum akemang ta halasi kar-ilo, rat kopisi kar-i ma lasi kar-ilo. Sitame hala kapachunji aphan akamatha abang chelar nang. Chelar nang pute lahelo, nangli ladak kacheto along kachesong arat along abang nangli phlak ponbom, phlek ponbom, var ponbom, ti ponbom pulotangte lake keharji kali, lake chumrong pu lake. Halabangso asong ke lake aphrang dam un-elo. Lasi non netum APM pen kamatha mi ke lahelo, dak rat det do-an aphan itum pangrumthe. Lapen atiri ke lake rong helo, lapen rong arat pen chingki chethan abang ke lake patep nangji. Lasi nelitum ahin pen abangke nonke arong arong dambomlo, chingki patep thai si nelitum ke ladak laso asong ke nelitum pangtangpo. Lapen anpar sitame mo kilik apor ahut kaprek kaprek a regional party atum jongsi kachingkiji aphan ning hang pulotangte nelitum ahin pen ke kaiketa ning abangke la kachingpu dang sedro. Nelitum ke hala kecheng arni pensi ningjelo, nelitum ahin pen ke kachingki aphan ke kaita chisik dinglo. Lasi non ephrang ke nelitum ahin pen kipuji, komat a party si chingki ingtungte, chethan ingtungte, pangrum pon ingtungte pu kamatha ma lake khei aphan pehai nangpo kamatha kalilo. Komatsi kephlak ponbom, komatsi kephlek ponbom, komatsi kevar ponbom, thi ponbom, hala ke lake khei aphan pehai nangpo asong ke kalilo. Laso abangke rat det lake chini nangpo. Lapen isi rat det aphan kachingri kangtung ke lahelo, lam pu ahormu abangke lin nangji. Lam lin nangji lapen angkur doma avema lang pame nangji. Kopima la tomon along ingjar phoi la ingjar phrok alam si lasi tin eji pulotangte dopiklo lake. Asong dopik lake. Asitin alam nangli kroidun eji pute lake virdetpo lake. Lasi lam abangke hala angkur doma avema, angthek doma avema pu labang lang pame nangji. Lasi komatne aphan nongno kijo, komatne aphan kiputhap kesoithap laso abang lake chokche. Jo lasi non APHLC pen che-o bupo alam si amu nangli pulo tame neli patareng tung lake kache-o ke kalilo lake. Lake rat det atheklong hurlo lake kesor katerek. Kopi apotsi kesor ma, kopi apotsi katerek ma hala ta sithi along atok hai he. Kipu abangke konatne a PGR kachesong dunjui apot pu. Si pini abangke Karbi Anglong along atomon lapu-an si akehenolo, lapu-an si ane kachepathelo, lapu-an si song aphan ane kachepathelo. Komatne akaprek arong pen, komatne kaprek asong pen kopine mesen aphuthak le chesong arjap sita dun longlelo. Chedam chevang longlelo. Lapu-an angdeng dang kele abang chokche lake. Lasi mesen aphuthak konane kachesong do pulotangte non APM asong pen abang kaike sita nelitum ahin pen ke lake archak ke lake dolo. Lahelo new thinking, lahelo akamatha akimi ke lahelo. Ning karonglo, pini dak Hamren constituency along jasemet Autonomous People's Movement, so constituency committee keseng amei mesen pen dak chunlo. Pen ke nelitum ta ning chethelo dak rat kadokave pini cherap chetu ta mesen. Lapen ke nelitum ta ning chethepon non la all over Karbi Anglong sami nelitum la LA committee lapen constituency committee kesengji aphan arni hui ta hok thailo. Pen la PS committee mo hake pusi cheseng ponbom dambomlo labang ke dobomlo along along ta. Lasi non apor ahut abangke Karbi Anglong arat ta isi kar-i dolo, ove kimi atum ta isi kethur dolo. Apotsi mo pu convener ke hai ta meningjelo je akimi abana issue kapachunji aphan akimi a-thinking lapen akimi a-strategy. Akimi isi ahong klam mesi rat atum kapacherap chetu thekji aphan keklem abang kenangsot. Lasi lahenlo non jasemet ephrang kevangjilang arni anta non itum la Autonomous People's Movement pu pen abangke lake Autonomous issue ke lake doveklo, chun chetik ke chesong nangpo, ningkan ko-an aphi tong chunji ne pute ke sita kehang abangke hangbom nangpo lapen. Lapen so si longri adui ahoi halaso give and take MOU labangke cancel vek nangpo Assam government atum. Lapen ke sonak thaksi PGR VGR along kedo aron re pen kangni thip atum aphan ke High Court pen mata clearance pi-etlo, lake Autonomous Council atum la ajakong dolo ke eviction aphan pu. Lasi laso kopi pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction sedet ma, hala abang Autonomous Council atum ason atum abang ephrang ta arju ponbompo lapen labangso eviction ai pa movement ke non ephrang atum dengponpo. Son phli abang lahenlo je non la Karbi Anglong along kedo department thomkep ajakong. Department thomkep along kedo atangka maha abangke rong rup ajo abangsi direct pon nangji lake. Ponpe pulote rong rup ke chingthurthe. Pusi non itum ketheklong abangke la department thomkep ajakong, department thomkep kangthur atangka maha do-an abangke la CM ba EM atum along ansi atangka abangke chingthongkok. Laso apotsi alangtum abang chingthur ro la rat abangke lake duk varetlo. Lasi laso council along kedo a-corruption pen neli non pini dak pensi pangdak ponpo. 2016, 2017 aningkan pen non Tuliram Ronghang kachari 2026 an, laso angbong alangli keklem a-corruption ke with data neli prapjin pen Karbi Anglong arat along labangke iphar pen iphar neli purponpo. Lasi non ephrang sitame nelitum la mane fight against corruption, laso movement sitame nelitum abangke chengponpo pen laso movement ke la-anlo kangtangji, la-ansi kangtangpo, BJP a-government atum keklem kedam la-ansi expose po. 2027 a-MAC election ahut ke la BJP atum ningkan 25 pu nangkokpo, amonit atum ha Congress pen BJP chepharo dem la ningkan 25 atum keklem kedam kechokche apotsi 2027 aningkan Karbi Anglong arat ke BJP aphan Karbi Anglong along ke reject po lake. Pen kapa-rejectji aphan ke ilitum APM ta ingtang kring pensi kachesong asai ke dengponpo. Aphrangsi to nanglitum media korte aphan neli pen choro, choro lo. Lapen ke Neli pini ladak Hamren constituency maiphu kedeng apot neli ning arongpik. Athema neli rat aphan karjap long ke isi kopai. Lake rat nangkehok mane lake arnam si ilitum aphan mane nangkangvai. Lasi neli ning chethedam lahai. Lapen ke nelitum kedamtang ta APHLC along nelitum keklem, nelitum do or die si klem. Nelitum ekdom keklem la-an lo mane ki ta na chipilaplo APHLC along nelitum keklem aso ahut. Seta halaso ahut nelitum aphan ne lasonsi nelitum theklonglo mane APHLC asong pen ke nelitum aphan mane mek pen nangpaphranglo seta mek kehai aphan alanglitum kam klemkledet. Lasi nelitum abang ke chemathalo lapen theklonglo kedamtang arni aningkan angta. Karbi akhei lake ilitum ke kachesong akhei pena. Kedamtang arni an mane ilitum bihek pena men theklonglo ilitum. Chesong seta ilitum jada sona chunche apotsi. Pini ilitum aphan APM party ilitum sar Langtong tame ilitum aphan puthot alangli mek nangpaphranglo. Laso apotsi ilitum alangli along kacherapdunji aphan nelitum chesik si pini dak Hamren constituency tame constituency committee sengkon longlo. Kachesong ke khei aphan si kachesong apot. Nelitum mane pu klem purpur dam purpur le nelitum keklem ponji kali. Nelitum ning aklong si klem ponji apotsi nelitum kemang chunche tik. Lapen ke nelitum chinon rengnon sami nelitum klemji pusi nelitum chechak do. Nelitum non het pen kali hai APHLC klem ahut pen nelitum chechak do laso abang ke. Sitame nelitum aphan kejapon abang chokchedet apotsi non abang ke laso asong along nelitum keme theklongsi labangso asong along ke nelitum ajat non, phone non, rengnon, chinon rengnon sitame nelitum klempo lapen ke Hamren homosti abang ke nelitum non next MAC abang ke kapahai aphan nelitum pakru hak an kam klempo pusi nelitum chesik ponlo.